La ingcindezi ye social media kuke once indaba yafika kwi social media akuke kungalalwa uthola ukuthi mhlambe nje indaba ozobona serious isikhulunywa kuke ngoba ne video la obekuvele wena khona asazi noma wena ubani ufuna ukuqinisekisa ukuthi kunesithombe somuntu obephuma kwelinye lama hotela okuthiwa eButterworth la eThekwini hey ikhulunyiwe le ndaba ngikhumbula ukuthi nje ngino Twitter hayi bekulokho ngize ngawudelete uthena ukuphona kwakho lapho ngizoqala ngokuthi vele ma ungayi-understand social media phuma kuyona hamba uphuza amanzi lapho olwandle lapho uphuza lamanzi kodwa ma uyi-understand uyohlala ukhululeke kanjengathi le nto lena yenziwe yimina umuntu oqala uyibonile ubone kwi-page lami namanje ma usheka uTwitter wami iphiniwe yimina ngayifaka ku-YouTube wami ifakiwe ku-website yami ifakiwe manje uyabona ukuthi awu-understand ifakwe yimina yenziwe yimina lo ngikrosa lapha mina ngenzani-ke mhlawumbe sicacisele umbukeli ngo-2004 ngifice mina kuyi-traffic nje yabo ukuthi ingozi ngazama ukuthi-ke ngakho i-traffic language njengoba sisho ukuthi ibhathi uyithende lithala zisonke lezi zinto ziyi-theory yabo ukuthi-ke bekezela njengoJobe kwesaseBhayibhelini uhlokoze kweyiphambili theory njengamanje leya video yokuqala la siqala khona ukwenza izinto siyikhipha kwi-theory senzo practical lapho engithi khona uma kunengozi kulolu hlangothweni uyale obheka phambili njengomuntu ephuma eButters abantu mabephuma lapha usuke ebheke phambili esaba ukubonwa abantu ngoba indawo ubonengazi ukuthi kunesimo esithize so sizama ke manje ukuthi sikhiphe theory sifaka upractical mawubheka njengamanje eyenziwe Sunday esiphuma kuyona ile ethi thatha umoya ubeke phansi njengemali yokuhlola khona bezohlola imina lo ngiprofitayo lapha lempandla le yona le yayingivimba futhi next week kwelinye lamasonto siyokhuluma ukuthi bheka phambili njengomuntu ehlele esontweni sizongena esontweni ihlale phansi bese kubokho umuntu lokho engiqhweba ngibheke phambili sifuna manje ukuthi mase soqedile amavideo sizowathatha sibize umuntu mhlawumbe njengo-Edman Mhlongo simnike sithi ungakwazi ukuhlanganisa into ezokhuluma la ilento ye-road safety ihambe iyobuka e-theater ibe stage play ngakuthrough lama video bese okay mase sifuna siyenze ibe i-stage play nansi iroute esizoyithatha ayahamba lama video maningi aseza yonke into ukubekezela njengomakhelwane asebhizi khona iseza yonke lento ukuthi sohamba selapha ebhizi khona uzumsindo singene lapho makhelwane ebusuku sithi ulala kanjani la ziduma kanje oseniyabekezela njengaseyadini kanjalo ubona hlale ngikhuluma izinto eziyi-theory sizenza manje be-practical ungasabi ngaleya video that is me ngahamba ngadlula ngakhona ngenzela ukuthi ngibone ku Facebook wami 164,000 ngathi hey Msweli nini kube nincoma ukuthi ngikwazi uku-actor hayi ukuthi nithi nina hayi nayo utholakala lapha okay ake sithi kube nje bengayona ivideo bengenzi into uzubona abantu ukuthi ngazuthi nabo kunani kanti uma ukuthi bengidlula lapha ngigijima ngoba uyabona ukuthi benginqamula umgwaqo nezimoto ziyeza erobotini ufuna unqamula usheshe kunani ukubeke bekuyinto mhlambe engicinde ekunike ipressure bengizophendula kanjalo ukuthi lo mgwaqo ngangazi ukuthi mina uhamba bonke abantu mina nginqamlile lo muntu obelokho engimisa bengiphuthuma nginqamle ngijahe emsebenzini uyabona ukuthi ngibheka ngasemsebenzini futhi ngibheke indaba zami bengizoyiphendula kanjalo kodwa nje uqinisekisa umuntu obukayo ivideo yenziwe yimina kodwa sisemkhankasweni okwenza lama video ukuthi siyaphuma kwi-theory siya practical Nongalo